ʻOku ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata ai pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. ʻOku ou fakaʻamu ke u tokanga ki he fehuʻi ko ē ʻoku fai ʻe he kakai taimi hoko e ngaahi faingataʻa, pea hangē ko e ngaahi tūkunga lolotonga ko eni, hokohoko e ngaahi faingataʻa ʻi hotau fonua, pe ʻoku ʻi fē ʻa e ʻOtua he taimi ʻo e hoko ʻa e kovi. Fehuʻi ʻoku ou fakaʻamu ke u tokanga ki ai, ʻoku ʻi fē ʻOtua hoko e ngaahi faingataʻa? Ko e fehuʻi foki ʻoku fai ʻe he kau filōsefa ʻo pehē, meʻa ni ʻoku ʻikai ke māfimafi hotau ʻOtua ke ne lava taʻofi e ngaahi faingataʻa. Pe kapau ʻoku ne lava ke taʻofi e ngaahi faingataʻa, meʻa ni ʻoku ʻikai te ne ʻofa kiate kitautolu ke ne hanga ʻo taʻofi. ʻUhinga tokua ʻoku hoko e ngaahi faingataʻa ʻoku taʻeʻofa hotau ʻOtua. Ko e fehuʻi fakafilōsefa ia, ka ko e tali fakatohitapu eni te u fai atu. Ko e ʻuluaki, talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, ʻoku pule ʻa Sihova ʻi he kovi kotoa pē, mo e meʻa kotoa pē, lelei mo e kovi, vao niu ai hotau ʻOtua. Fanongo ki he talanoa eni ʻa ʻAisea, palōfita ko ʻAisea, ʻAisea vahe 45 pea ua e veesi ko eni. Koeʻuhi ke nau ʻilo mei he hopoʻanga laʻā pea mei hono tōʻanga, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻo ʻatā mo au. Ko Sihova au, pea ʻoku ʻikai mo ha taha. Au ʻoku ou faʻu ʻa e maama mo fakatupu ʻa e poʻuli, ʻoku ou feia ʻa e melino mo fakatupu ʻa e kovi. Ko Sihova au, pea ʻoku ou fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia kotoa. Sihova, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe hoko ʻo ʻatā mo Sihova. Mofuike, sūnami, pā e moʻunga afi, tō mai e Kōviti, puke kakai, mate kakai. Te tau toe pehē ko hai? ʻOku ʻikai ke pule e tēvolo ia, ke tau ʻilo mei he talanoa ko Siope. Naʻe haʻu e tēvolo ia ki he ʻOtua, tala e ngaahi meʻa ko ē kau kia Siope, pea ʻoange pē ʻe he ʻOtua e mafai fakafuofua. Te ke ala ki heʻene koloa, ʻikai te ke ala ki heʻene moʻui. Te ke ala ki heʻene moʻui, ʻikai te ke hanga ʻo fakapoongi ia. He naʻa mo e tēvolo, ʻoku nofo pē mo ia he malumalu ko ē ʻo e aoniu mo e māfimafi ʻo hotau ʻOtua. ʻIo, ʻe tali ki he filōsofia, ʻoku māfimafi hotau ʻOtua. He naʻa mo e kovi, ʻoku kau pē mo ia he aoniu ai ʻa e ʻOtua māfimafi ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e Tohi Tapu. Hono ua, ʻoku ngāue e ʻOtua ia ʻi he kovi ke ne fakatupu ʻa e lelei. Meʻa pē naʻa ne fai he kamataʻanga. Maomaonganoa, pea fuofuanoa, pea lala e meʻa kotoa pē, pea folofola, pea naʻe ʻi ai. Pea talamai naʻa ne fakapoʻuli e meʻa kotoa pē, ka naʻa ne vaheʻi ʻa e poʻuli mei he maama. Pea ne hanga ʻo fakahingoa e poʻuli ko e pō, fakahingoa e maama ko e ʻaho. Ko e fakahingoa ʻe he ʻOtua ha meʻa, ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻuhinga ʻoku ne lava ʻo ui hono hingoa, ʻoku pule ki ai. Poʻuli fai ē, ʻaho fai ē. ʻUhinga pehē ʻoku aoniu e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē, pea ʻoku lava ʻe he ʻOtua ia ke puleʻi e poʻuli, mo e kovi, mo e faingataʻa, ke fakatupu ai ha lelei. ʻA ia ko e fehuʻi ʻoku ou fai ki he kau filōsefa. ʻOku anga fēfē hoʻo pehē ko e kovi eni ʻoku tō mai? Pau pē ʻoku ʻi ai ʻa hoʻo fakakaukau, hoʻo meʻafua ki he lelei ʻa e meʻa ko ē, kae kovi e meʻa ko ē. Ka kapau ʻoku ʻikai ke ke tui koe ki he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ha ʻOtua ē. ʻOku anga fēfē hoʻo hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e lelei mo e kovi? Ko e ʻuhinga pē ʻetau ʻilo ʻoku ʻi ai e lelei mo e kovi, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku ne tuʻutuʻuni, ko e meʻa ē ʻoku lelei, ko e meʻa ē ʻoku kovi. Naʻa ne ngaohi e meʻa kotoa pē, pea ne ʻafio ki ai ʻoku lelei. Pea ʻoku kei lelei pē meʻa kotoa pē. Ngaohi ʻe he ʻOtua e poʻuli, ʻafio ki ai ʻoku lelei. Ngaohi ʻe he ʻOtua e sūnami, ngaohi ʻe he ʻOtua e peau kula mo e moʻunga afi mo e Kōviti, ne ʻafio ki ai ʻoku lelei. ʻOku anga fēfē hoʻo lau ʻoku kovi? Ko e ʻOtua pē ʻoku ne talamai ʻa e meʻa ʻoku kovi mo e meʻa ʻoku lelei. Pea ʻoku ʻafio e ʻOtua ki he meʻa kotoa pē ʻoku ne ngaohi mo ne fakatupu. Kau ai ʻene fakatupu e kovi, meʻa naʻa tau lau ki ai ʻa ʻAisea. ʻOku lelei pē ia ki he ʻafio ʻa hotau ʻOtua. Meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻilo. Fai ʻene loka te tau pē kitautolu, ko hotau ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne fai ha kovi ki ha taha. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai, ʻoku lelei. Ko e ʻoku anga fēfē hoʻo lau ko e kovi eni ʻoku hoko? Lolotonga ko ē ʻoku lava ʻe hotau ʻOtua totonu ke ngāue he ngaahi meʻa ʻoku tau lau ko e kovi, ke ne fakatupu ai ha lelei. Manatuʻi e meʻa ko ē naʻe lau ko ē ʻe Siosefa ki hono ngaahi tokoua, Sēnesi vahe 50. Pehē ange ʻe Siosefa kiate kinautolu, ʻoua te mou manavahē, he kuo u fetongi ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻuhinga kia Siosefa ko e ʻOtua pē ʻoku ne fai e meʻa kotoa pē. Ko kimoutolu naʻa mou tuʻutuʻuni ha kovi kiate au. Naʻe tuʻutuʻuni e ngaahi tokoua ʻe Siosifa e kovi, pea ʻoku kei kovi pē ia. Tuʻutuʻuni nautolu hono lī ki he lepa, toʻo mei ai fakatau ki he kau Mitiani, ʻo ʻave ki ʻIsipite, pea tukuakiʻi koviʻi ai he mali ʻo Potifa, pea siʻi nofo pōpula ai, meimei taʻu ia ʻe 15, 16 siʻene moʻui, ʻene nofo pōpula ʻi he kovi naʻe tuʻutuʻuni ʻe hono ngaahi tokoua ke hoko ki ai. Fakahā pē ʻe Siosifa ko e meʻa naʻa nau tuʻutuʻuni ʻa e kovi. Naʻa mou tuʻutuʻuni ʻe moutolu e kovi. Ka ko e ʻOtua naʻa ne tuʻutuʻuni ʻa e kovi ko ia ko e lelei, koeʻuhi ke hoko ʻa e meʻa kuo hoko ni ʻa e fakamoʻui ʻo ha fuʻu kakai. Manatuʻi e talanoa ko e ʻaposetolo ko Paula, naʻe fakahū pilīsone ia, nofo he pilīsone, ko e meʻa lelei nofo he pilīsone Loma, pau ke kiʻi kita ʻo haʻi kita ki he maka pe ko e fuʻu pou, ko e ʻuhinga he ʻikai ke fakapapauʻi ia ʻe malu maʻu pē kau pōpula Loma ʻo hola. Fanongo ki he talanoa ʻa Paula, pea ko eni, Filipai vahe 1. Ke mou ʻilo kāinga ko e ngaahi meʻa kuo hoko kiate au. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko hono fakatuku pilīsone au, ko hono fakamamahiʻi au. Ko e ngaahi meʻa ko ē kuo hoko kiate au, tā kuo nau iku ki he fakangaholo ʻo e kosipeli. Ko ia kuo ʻiloa ai hoku ngaahi haʻi he ʻapitanga tau kotoa pē, ki he kakai kotoa pē ʻo hā, ko e tupu ʻi heʻeku kau kia Kalaisi. ʻOku fēfē hoʻo lau ko e kovi ʻoku hoko lolotonga ko ia? ʻOku ʻafio e ʻOtua ia ʻoku lelei. Pea ʻoku lava ʻe he ʻOtua ia ke ʻomi ha fuʻu lelei mei he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau lau ko e kovi. Mahuʻinga ke tau falala ki hotau ʻOtua ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko. ʻOku ʻafio hotau ʻOtua, ko ia pē ʻoku aoniu. Ko ia pē ʻoku ngāue ia ʻi he lelei ko ē, ʻi he kovi ko eni, ke tupu ai ha lelei. Ko ia ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke tui ʻOtua, mahuʻinga ke falala koe ki he ʻOtua, he ʻoku ngāue e ʻOtua he ngaahi meʻa ni ke hoko ko e lelei kiate kitautolu. Tokoni mai ʻEiki kiate kimautolu, mālohi loto tui pīkitai pehē. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.